Tia barandi be kanisa ya ELCK kurwa ase diocese ya Nyamira bakora unere omuriki bwe kanisa yiga kurwa ase diocese yiga ya Nyamira ase lieta Reverend George Muchimo nigo bono besokiri na gukwanera igoro yobora bwe kanisa yiga anene emichando eyu ekanisa yu egendrete wetera egento bono kurengana na barabo kegendrete oturubania obomo bwe kanisa yu ukwana asiri kulia lero nonye nigo babiri bagoteba buna abarai babono nigo babiri bakora emiroberio ye kanisa yiga aso gutumya machiko ayo atabekiri ase katiba ye kanisa aingana bono babiri bagusaba bakonywe iri bachore abarai yabaya na nigo baganitie ekatiba ye kanisa yu enyale koba egekobwatiwa muri kitu Fatgad Gisemba otwareganirie orobotyurwa abarai be kanisa ya ELCK ase diocese ya Nyamira nigo ase ntunda yende besokire na kwemurunganiria oburai bwe kanisa eyo. Kanisa Evangelical Lutheran Church in Kenya igo yachire twagwa notice nga igeko rai kanisa egotumeke ekatiba etari registered igabona ase katiba etari registered yabere gotumeka ase ngencho yokonyanyasa na kounereria abarai n'abakoreri banda ase kanisa aigabona ase aikire kigwango nga abari barasoborai babeire bagotumeka nona marie kanisa koyaonchora kobe bintu byabo baragwa abanyene kurwo mwaka wejirwe ibere ntwanya nejirwe ibere na ngwanse ibere ntwanya gutwara bochori ase kanisa yaito abantu babere bakobe kworomu n'abarai be kanisa nigo babere bakohererania ase njira eteri kobwatia amachiko ari abekire obutantanu obwabere bwarentiro ogwatanekana ase kanisa chaito Kenya ngima na mono ase nsemo yaito yagusi ukwana na bararia nigo boigo batebire buna okurandia enchiri ase kanisa eyiga nigo kwairanire maega gekorenganiwa ni miaka ya etire ase bono baganetie omochoko na boigo oborai obuya kuigekwa ase kanisa eye because 1948 we have been in harmony, evangelism was okay, marandi alingi biya twali kurandi ingana lakini bono iga igo tusirete batusiririe nonye na sabana jintakana babere bakolendwa ntwegure bagukwana juice gakorwa ase station ya yemo bagoteba nga bana be kanisa ya ELCK bakoba mentored na Bonyakoni Council of Elders obuno butandanu abone kiara ne kanisa komenta abana abali jintakana ne kanisa kobalenda tariye kundi kia ekilani gete ase kanisa chingaki echecho ebasabire babwatesiwe eria machiko ayare se katiba yabo yokora ekanisa eyo enjira ewikirania emeroberio yabo enyare koba gegwikiraniwa na gokora emiremo rimorioka ELCK ekanisa eye kurawa na ochora pastor bishop batigo bakora kulingana na magani yabo rego sabanga bono ekanisa ebwatie katiberia ekatibe ya yebekira orora sokonyanyasa etugutwe erinde kanisa nyare korawo ne katiberia ororo egere tonyoro bumaene na barai bachorwa nasege to sabanga register of society etenenere lichiko liliroro na ekatiberia ororo egere nyare korai kanisa kingo reportera getembe koraiga se county ya Nyamira Fatgad Gisemba.